Bonjour, aujourd'hui je vous propose un petit tuto construction palette comme d'habitude, palette et cellophane sur le même principe que la construction de la serre pour construire une armoire à semis afin de préserver mes semis du potentiel froid et des gelées entre maintenant et les seins de glace. Je vous propose sur cette chaîne de découvrir des tutos, des expériences sur le jardin potager en milieu urbain, sur un concept et une philosophie permaculture et surtout sur base de récupération et de produits pas chers et quasi gratuits. Que vous soyez débutant, autodidacte ou confirmé, cette chaîne est faite pour vous pour découvrir plein d'astuces au quotidien. Quels procédés ou techniques avez-vous mis en place de votre côté pour protéger vos semis hâtifs dans votre serre froide ? Merci de me préciser en commentaire ce que vous avez fait. Ainsi, ça permettra d'avoir des idées, de partager tous ensemble les expériences, les tutos et les originalités de chacun. Donc du coup, l'objet est très simple. C'est une armoire construite sur base de palettes et de récupération. Et surtout, c'est une serre dans une serre afin d'éviter les gelées, les températures qui pourraient potentiellement dégrader, voire détruire mes futurs plants.
just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I'd just rather move it alone. Got both feet but in different waters. I need space more than orders. I'd just rather move it alone. I know how you're feeling, 'cause sometimes I do tight. Not tonight. You're gonna hear me, gon' dance it off goodbye. My love, can we drop this? Our time can't pass us by. This bond makes us stronger just to be together. All I wanna do is crash now when you're spewing facts. Now I know that I am getting better. We know that we can get crazy when some things seem hazy. I know that I am getting better. Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand another first stand with you. Thought it would last forever. You should have loved me better. Should have loved me better, 'cause we might still be together. Before we split up, always believed we would never. Till the afternoon, till the afternoon. That was when the moon started to become blue. Oh, so I surrendered, 'cause I couldn't see things getting better. No, in the afternoon, did what I could do, now you're in my review. Yeah, oh. Hasn't always been strong or despair. But after some time, I realized
moon started to become blue. Oh.